فيكتوار امبورطون بزاف، مهم بزاف من الناحيه المعنويه ولا من ناحيه الترتيب. الحمد لله اليوم اللاعبين خدمنا مليح، تبعنا النصائح تاع المدرب خاصه في الشوط الثاني ونعدنا في النتيجه. ربي ما خيبناش، نظن التربص عاد علينا بالفائده. الحمد لله اليوم ظهر الثمار تاعو، ان شاء الله نكملوا كما هكذا. والشامبيون راهي شويه سيري، تربح دو ماتش تولي مع لي كات برومي. الحمد لله نظن ربي اليوم وفقنا، وان شاء الله العقوبه الانتصارات واحده اخرى ان شاء الله. اليوم فيكتوار على الاكستيريور سمح لنا باش نقفزوا البوديوم. اليوم هاد لي بوان سمحوا لنا تما باش نتقدموا المقدمه، باسكو لو كان خسرنا ولا فوبا نعاودوا نصيبوا روحنا مع التحتانيه، باسكو الكلاسمون ان بو شامبولي. الحمد لله اليوم سينا نلصقوا في لي بريمي، دوكا مع الروتور دوك يبدا ان شاء الله اون فا رامني بوكو دو بوان في الروتور ان شاء الله اللي يساعدونا باش نكملوا في البوديوم ان شاء الله. بون ما نديروش لا بريسيون لي جوار تاعنا وما نديرش لا بريسيون على عمري. البوديوم مازالوا بعيد، مازال 15 ماتش، اون فا جيري ماتش بار ماتش فان. ولي بوان اللي ندوهم بينيفيك لينا ولو جروب وسي اس قسطنطين. كما قلت لك المقابله ما كانتش سهله. بريمي ميطون وين شفنا انحياز كبير من ما نهضرش على الحكم، مشينا نهضر على الحكم الى دي ديريجيون اللي يقدروا يحكوا على الحكم واش دار بريمي ميطون. مي الحمد لله ربي نصفنا اون دوزيام ميطون. جاب مشروع تاع اللي هو او قانع به وحنا نابليكيوه في لو تيرا. عندنا مدرب خوده وحنا صح التذبذب تاع النتائج كان اون ديبي سيزون، باسكو لا ديريكسيون تاعنا ما استفادتش من الجروب اللي كان العام اللي فات. فاهم كانوا بزاف لي جوار اللي راحوا، كاين لي جوار اللي جاو، كاين اللي في الجروب دخل، كاين اللي ما دخلش. حنا اللي راحوا نتمنوا لهم ان شاء الله طريق سلامه في ليزيكيب تاعهم ان شاء الله يكونوا على اوتور، واللي قعدوا في الجروب هذا ان شاء الله حنا اون في كومين فامي. بالك ماكش تشوف فاميلتك، بالك دوكا 21 جور ماشي فاميلتي، بالك الجروب هذا هو عائله تاعك ثانيه، هما اللي حيخلوك بيان سور لو مورال سور لو تيران. هذه هي لا في دان جروب، هذا هو لا في دان بروفيسيونيل. المقابله ما تقلقناش، لعبنا يعني كره في الارض وسينا نابليكيو يعني لي كونساي تاع ستاف تكنيك. الحمد لله يعني في اخر لقاء يعني فزنا بالمقابله والحمد لله. بون الحمد لله يعني كي تشوف الكلاسمون يعني تربح ماتش تكون مع الاوائل، تخسر تلقى روحك مع اللي دارني. الحمد لله يعني استغلينا الفرصه اليوم وين باش نقدموا في الكلاسمون، سورتو يعني وين جوزنا ستاج اللي فات هذا يعني جاب الثمار تاعو. مازال مرحله العوده ان شاء الله ونكونوا احسن الظروف ان شاء الله. واش راح نقول لك يعني الديكليك دائما يخرج بالايجابي على ليكيب. الحمد لله يعني نخدموا مع ستاف تكنيك هذا اللي راهو دوكا، وان شاء الله مازال مرحبا العوده ان شاء الله ونكونوا احسن ان شاء الله. Nous avons donné les matchs. Nous avons donné des matchs parce que c'est un match. Je pense que n'est pas Constantine qui a gagné, c'est seulement Parado qui a perdu parce que nous avons première mi-temps complètement à l'aise. Après tu encasses 2 buts, une qui n'est pas l'équipe adverse qui a marqué, c'est nous à l'égalisation. Les gardiens adversaires à faire dans grande exhibition, beaucoup de défense. Et nous, on perd un match comme ça parce que après il manque de concentration dans un moment délicat, à donner un cadeau. Mais c'est mauvais parce que n'est pas mérité. Mais le football, c'est ça. Et nous n'avons pas profité tous les erreurs de l'équipe adverse. Et l'équipe adverse a profité de notre erreur parce que vraiment nous sommes donné le match aujourd'hui. Parce que n'est pas possible. Nous avons perdu comme ça 5 points, parce que je dis 5 points, parce qu'à Magra, c'est aussi avec quelque chose comme ça. Et aujourd'hui n'est pas, parce que honnêtement, n'est pas pour perdre, mais au général, notre équipe a joué bien, a raté beaucoup d'occasions, a profité beaucoup d'occasions, même ils ont fait l'égalisation, que c'est nous qui avons fait dans le propre but. Mais nous avons raté d'occasion. Mais comme ça, non. Le deuxième but, c'est un cadeau incroyable. Comment vous expliquez la mauvaise gestion du Paradis? La mauvaise? La mauvaise gestion des matchs. Ah, n'est pas une mauvaise gestion du match. Même avant de l'action de la réalisation, nous avons raté 3-4 buts ici. Okay? Les gardiens à faire 4 défenses comme ça tout de suite. Le problème, c'est que dans le football, il y a une chose qui s'appelle l'efficacité. Et si vous avez l'efficacité, très bien. Mais après, il faut aussi ne pas donner des cadeaux. Parce qu'aujourd'hui, c'est les mots, nous avons donné les cadeaux. Seulement, oui, c'est vrai, il peut venir dans le football, dans le foot, c'est normal, mais c'est tout à fait comme ça. Non, nous avons perdu vraiment un match que jamais Constantine a pensé gagner, jamais a pensé égaliser.
et on gagne les matchs parce que comme ça, c'est Moussaï après, je ne me rappelle quelques défenses de Moussaï, plus ou moins une défense dans un confront de la première mi-temps. Et tu perds un match comme ça, avec des actions, avec beaucoup d'exactions, mais avec comme un cadeau comme ça, des dernières minutes par exemple, pratiquement des dernières minutes, que nous avons le match comme ça à faire de tout l'effort pour arriver à la victoire. C'est comme ça. Une chose, c'est je suis satisfait sur le rendement collectif. Parfois, il y a des rendements individuels qui n'est pas le mieux. Et c'est tout à fait comme ça. Mais il faut maintenant, nous sommes arrivés à la phase, nous sommes finis la phase d'aller avec moins 1 point que l'année passée, par exemple. Hein? Moins 1 point. Nous avons fait 20 points et nous sommes moins 2 points, excusez-moi, parce que nous avons 18. Mais je pense que ce n'est pas une question seulement de gérer parce que le match a été complètement contrôlé. Le match a été complètement contrôlé. C'est vrai qu'il peut avoir quelque chose qu'on peut parler de fatigue, mais n'est pas une question de fatigue. Parce que nous n'avons pas remarqué quelques réactions de Constantine au deuxième mi-temps. C'est nous que nous avons malheureusement le premier but. Malheureusement que nous avons... C'est une manque de bonheur. Mais mauvaise chance. Mais... après, tu ne peux pas perdre un match comme ça. Tu ne peux pas perdre un match comme ça. Nous sommes à parler déjà sur ça, sur le problème d'efficacité. Parce que la vérité, heureusement, a donné la télévision, donc n'est pas les mots du coach de Parado qui parle. C'est des images aussi qui peuvent parler. Nous avons raté tout, c'est normal. Nous avons raté toujours de beaucoup de buts, mais l'efficacité dans le football, c'est une chose très importante. Et donc, on parle aussi de jeunesse, on parle aussi de manque d'expérience, mais c'est un match, je veux dire, 2 matchs magra. Et aujourd'hui avec Constantine, qui même avec tous les matchs de la CAF, avec toutes les choses qu'on peut dire, il est un peu malade. Après, ok, Bouchina n'est pas là aussi parce qu'il y a quelque chose dans le genou, mais n'est pas suffisant pour justifier les choses. Il faut avoir des responsabilités. Et la vérité, c'est que nous avons raté une belle occasion. Et on méritait gagner, mais avec cadeau comme ça, c'est un match complètement différent. C'est pour ça qu'au début, j'ai parlé toujours de PAC 1, PAC 2, PAC 3. Je ne veux pas mélanger les choses des CAF, des championnats. Chaque match, c'est un match. Maintenant, c'est ça que j'ai parlé au début du match et c'est ça que je parle maintenant. Maintenant, c'est aujourd'hui, après le dîner, qu'on va passer sur le match de la CAF. L'unique solution, c'est gagner, la première chose, c'est gagner. Il n'y a pas autre solution. Très bien, non. Nous avons regardé un match de Saint-Pierre et les autres matchs qu'on fait dans la CAF. Malheureusement, nous n'avons pas la possibilité de regarder quelques formations de Saint-Pierre. Mais c'est tout à fait un match de CAF, c'est tout à fait un match de coupe, c'est tout à fait avec une équipe qui a son argument. Mais il faut avoir une capacité différente d'efficacité. Parce qu'il n'est pas seulement jouer bien, c'est une chose. Et on parle de gagner, et pour gagner, il faut faire 2 choses. Ne pas commettre des erreurs faciles. كاش قاعد تسلل انا اش نقول المهم فزنا بالمقابله ربي كان معنا ما خيبناش وين حنا ما طحناش شغل ما تبعناش ما دخلناش لو جو تاعه كونسونطرينا ميم لونطرينور قالنا قعدوا كونسونطري والحمد لله ربي جاب الخير وين فزنا بهدفين مقابل هدف بون بعد سي فري باسكو هذا المدرب جاب لنا طريقه لعب جديده وين الفوتبول مودرن كونسيرفي لا بال الحمد لله هي كان معاه الديكليك وين حنايا طبقنا التعليمات تاعه وسي لي بليز امبورطون فزنا بالمباراه و3 نقاط كنت بعيد 2 متر انا لو جوار نشوف فيه من البعيد وانا جاي داخل
بيت فالا 1000% ماشي 100%. ما عندي انا ما نهضرش على التحكيم، نخلي المختصين يهضروا. بيان سور هو يلغي لك هدف كيما هكا، بيان سور تغيدك، مي البليس امبورتون فزنا من البمارات. فوتنا في تونس وين كانت صعيبه علينا، سورتو خدمنا بوكو بلوس فيزيكمون. الحمد لله نصفنا ربي. وين كانت المباراة صعيبة، بروميير ميطون دخلنا شوية خايفين، شوية كان لو دوت عندنا، وين بارادو سمحنا لهم يحكموا البالون، وين قدروا يماركيو ان بوت. وين ثاني دوزيام ميطون وين هضر معنا لونترينور، وين عطانا النصائح. الحمد لله دخلنا ابليكينا واش قال لنا، قدرنا نغاليزيو. وين ثاني في الدقائق الاخرين قتلنا الماتش. بون شعور اونيك الحمد لله، وين استطعت نجيب ليكيب تاعي لي 3 بوان. هذا هو لوبجيكتيف تاعي تاع لافون سونتر، وين يماركي الاهداف الحاسمه. الحمد لله استطعنا نفرحوا الشعب تاع قسنطينه، وين ديبلاصا وين عاونونا ثاني. الحمد لله والشكر ثاني الله ان شاء الله. بون بور ان افون سونتر سي لي بوت كي لي مي اون كونفيونس. ان شاء الله هذا لو بوت اللي راح يسمح لي بس نزيد نكسب لا كونفيونس اللي باش نزيد نسجل اهداف ان شاء الله. ان شاء الله نزيد اكثر من هذا، ان شاء الله نزيد نقدم اكثر من هذا ان شاء الله. الشكر للطاقم الفني اللي بين لنا التحضيرات اللي قمنا بتونس، يعني كانت جاده وعطت نتيجه تاعها. كاين بزاف من الناس كانوا متخوفين يعني من تعب اللاعبين، ولكن الطاقم الفني بين انه كان يعني برمج كل شيء احسن برمجه. والحمد لله يعني ان الفريق يعني ما فقدش اعصابه. راكم شفتوا يعني كنت نقول مهزله تحكيميه، بصح انا نقول ظلم تحكيمي اللي شفتوا يعني اليوم. والحمد لله ان يعني قادرين نهضروا على ضربه الجزاء، قادرين نهضروا على هدف عواج يعني اللي هو شرعي، وخاصه ان يعني اللقاء منقول على قناه جزائريه وقناه عربيه يعني اللي يتبعوها يعني في البلدان العربيه. نتاسفوا لهذا الشيء هذا، كيفاش يعني نحاربوا العنف في الملاعب بتحكيم مثل هذا. الحمد لله يعني كانت فيه عداله الهيه اللي نصفتنا يعني في الشوط الثاني، وحتى يعني اللاعبين امنوا الى اخر دقيقه، ومشكورين على المجهودات. وان شاء الله هذا الانتصار تاع اليوم يخلينا يعني نكملوا في العمل بكل اريحيه. نتمنى ان شاء الله انتصارات اخرى حتى نرتقي يعني في سلم الترتيب ان شاء الله. والله هذا خليوا اللاعبين يعني يهضروا عليه. المهم اللاعبين راهم جادين في العمل تاعهم. عندنا يعني مجموعه كما يقولوا يعني ولاد عائله. الحمد لله ما عندنا حتى مشاكل يعني مع اللاعبين من الجهه هذه. وراني قلت لك الحمد لله يعني انتصار اللي جاء في وقته. احنا اليوم لنا مرحله الذهاب، راح نرتقى يعني في سلم الترتيب، وان شاء الله تخلينا يعني باش ننطلقوا في مرحله الاياب ان شاء الله بعد اسبوع بمعنويات ان شاء الله مرتفعه.